eelkõige antakse ettekujutus erinevatest programmeerimiskeeltest, puudutatakse siis ka riistvara lähedast programmeerimist, mis on väga huvitav. Ja antakse ülevaade projekti juhtimisest ja analüüsist. Ei tasu näiliselt rasketel asjadel ennast nagu kurvata. Et kõik asjad on tunduvad lihtsamad, kui nad esialgu paistavad. Nii palju kui mina olen pidanud tööd otsima IT-alal, tundub, et on nagu väga suur vajadus programmeerijate ja infotehnoloogia inimeste vastu üldse, nii et see ei ole absoluutselt keeruline. Kui sa tahad, siis sa võid ka minna nagu ilma eelneva kogemuseta programmeerijaks ja firmad on valmis siin nagu vastavalt oma vajadustele välja õpetama ja sinuga tegelema. Et kui on tahtmiste pealehakkamist ja sa näitad üles initsiatiivi, et sa on valmis uusi asju õppima kogu aeg, siis pole mitte mingit probleemi.